Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom niam ib tsoom txiv, ib tsoom nkauj muam nraug nus, ib tsoom kwv tij, ib tsoom neej tsa, leej hlob tus yau nyob deb nyob ze tag nrho hauv lub qab ntuj khwb no na. Hnub no yog hnub vas thib 2 lub 2 hlis ntuj xyoo 2021, uas yog me tub Nas tuaj kho rau mob rau lub tsev kho mob no yog hnub thib 9 lawm. Hnub no hnub thib 9 lawm ces pw pw hauv tsev txaus ces tav su no ces sawv los mus noj mov. Sawv noj mov twb noj mov tas lawm os. Qhov no tseem yog niaj hnub rau tshuaj tseem rau mus nkaug tshuaj. Hnub no lub plab nyuag qhais na, nag hmo mob mob plab kub kub taub hau ces lawv muab tshuaj rau ces lub plab qhais zog lawm ces sawv tau los zaum li no. Sawv tau los zaum los noj mov lawm na. Ces hnub no nws yuag yuag na. Nws qhov hnyav ntawd yog tshuav 18 lus 6 khij lawm xwb os. Thaum nws mob loj loj ces nws 24 lus 7 khij na. Es nws twb nqis los lawm ntau ntau tau muaj tsib rau lus no na cov dej os. Ces hnub no los lawv yeej tseem rau tshuaj thiab. Nws nqis tag li no ces nws tsis muaj zog li lawm, tej leeg los caws tas li lawm no ces tsis muaj leeg tsis muaj zog li ces lawv tseem rau ib qho tshuaj rau kom nws muaj zog thiab. Nws cov tshuaj nkaug pab rau nws ntawd yeej tseem nkaug txwm txi na. Ho hnub no rov qab rau ib taub tshuaj kim kim lawm. Rau cov tshuaj kim kim ntawd ib taub ntxiv os. Es ib chim no tseem nkaug tshuaj ntxiv thiab, tawm los nyob rau rooj pob zeb nyob ntawm lawv nab npab nab hoo maum no xwb os. Me tub, tsom koj lub plab los saib os. Lub plab nqis na, nqis li no na, plab tsis loj heev na. Lub plab yiag kiag li no na. Yiag os, tsis tau zoo kiag tiam sis lub plab twb me yiag kiag li no. Yuav siv sij hawm kho ntev ntev mam zoo no na. 7 hli ham ib xyoos ces mam li zoo tu qab no. Ib hlis yuav tuaj ib zaug, ib hlis yuav tuaj ib zaug no, yog dhau qhov no mus. Tiam sis tsis paub tias hnub twg mam tau mus tsev zaum no. Mus tsev los tsis tau maim tias yuav zoo hlo tu taw nrho no na, tsis tau zoo li, txhais ko taw twb me me no. Ob txhais ko taw me me nkais nkais no na. Thaum txhais tuaj ces txhais khau no tsis txaus rau na. Ziag no ces nkawm khau ho loj loj lawm, lub ris no los yeej hnav tsis tau li na thaum tuaj na. Lub ris no ces yuav rau los hnav tsis tau li, yeej vim kav hlaub los loj, ncej puab los loj, pem plab los loj heev ces lub tsho no ces hnav ces txog ib nta xwb, lub tsho no yeej tsis npog tau ib nrad li na. Ces ziag no ces lub plab kuj yiag kuj zoo qhais los lawm, ntsej muag los kuj qhais zoo no no lawm na. No yog tub Nas na, qhia rau nej paub li ntawd os. Twb yog yeej vim yog muaj nej sawv daws nej ib tsoom phooj ywg na, muaj nej tus hlob tus yau nyob deb nyob ze, qhia tshuaj los muaj, hu xov tooj tuaj los muaj, tus ua li cas los muaj, niam pab txij pab txhua, tshwj xeeb tshaj mas sawv daws pab nyiaj pab txiaj. Es tej nyiaj txiag niam pab luam lug tuaj mus na, laub lug tuaj mus rau kuv na. Wb niam txiv ces thiaj kho tau tus me tub no rau lub hoo maum no na. Lub hoo maum no yog ib lub hoo maum tsis loj heev tab sis yog ib lub hoo maum uas kho kim kim tag zog, kho zoo zoo thiab kim kim tag zog na. Lawv cov neeg tuaj kho mob ces cov tsheb tawm tas lawm os, lawv cov tsheb iav tsaus nwb nti li no xwb na lawv tuaj kho na. Cov tsheb zoo zoo li no tib co neeg nplua nuj xwb, lawv twb yog mus tsev tag tav su no mus tsev tas lawm. Tib co neeg muaj txiag nplua nuj thiab yog nom yog tswv tuaj kho xwb os. Los yus mob lawm ces ho kho zoo ces lam kho, twb yog muaj nej sawv daws kuv thiaj tau luag los kho lub hoo maum no, twb tau nej tej nyiaj tej txiaj coj los sib phab them os, ib hnub ces 1 lab tawm, ib hnub 1 lab tawm li. Kho lub hoo maum no tau cuaj hnub no ces twb yog tag lawm kaum tawm lab nyiaj kij lawm os. Suav cov nqi tshuaj nkaus nkaus xwb os, es twb pw tsis tau hauv no li na. Ces lawv tib cov tsheb zoo zoo tuaj kho xwb na. Cov neeg tuaj kho mob lub hoo maum no tsis yog neeg niam txiv laj mej pej xeem txom nyem tuaj kho tsis tau li lauj. Lub hoo maum no, lub hoo maum neeg nplua nuj muaj txiag nplua nuj xwb na.